Tänases Digitarga saates räägime uutest Apple'i toodetest ja selleks olen enda vastu palunud Raineri, kes laiemale publikule on tuntud esineja nime Metsakutse poolest. Hea meel, et sa said tulla. Ma tean, et sa oled hästi suur Apple'i toodete sõber. Kas sa mäletad, mis oli sinu esimene Apple'i toode, mis ostsid? See on selline mõnigi huvitav lugu, see oli e-Mac, kui veel tänapäeva noored üldse teavad, mis asi see on. See on selline, ütleme siis Apple arvutit ja peaaegu võiks öelda, et eelkäija. Et ta on selline suur kuvar valge ja see oli mingisugune aasta 2000, mingi 7 äkki praegu panen mööda, 6. Ja siis mu elukaaslase isa, kes oli juba tükk aega Apple mees olnud, siis ta jäi see üle, sest ta ostsin uue Apple, mis on muidugi suht tavaline selline olukord. Ja siis mina olin olnud PC mees, paadun PC mees, kujundasin, tegin räppi PC peal. Ja siis toodi see selline valge muna mulle sinna koju. Ja siis ka väga tükk aega läks aega enne, kui ma sain aru, et mis asi see on. Ja et see on tegelikult arvuti, et sellega on päris hea igasugused asju teha. Et, mäletan, see oli mingisugune 2-3 nädalat ikka see periood, kus ma olin tõesti nagu, et viige see asi minema, et ma ei saa sest mitte midagi aru. Palun tooge mu LCD-ekraaniga PC tagasi. Aga sellest hetkest saadik ma ei ole enam ütleme, üle õla rohkem vaadanud. On sul alles see praegu? Minul ei ole, aga me viisime selle vanemate juurde tagasi, et see on saunas ja see põhimõtteliselt töötab, nagu, noh, kui ei oleks nagu seda ütleme, software update ja mingisugused internetid asjad ei oleks nagu 10 aastaks muutunud, et siis see põhimõtteliselt toimiks arvutina väga hästi. Väga lahe, aga milliseid nii-öelda peale seda, kui sa nüüd Apple'i maailma poole pöördusid, et milliseid seadmeid sa praegu kasutad? Et ma näen, käepeal on sul kell ja mida ja. Sa veel kasutad? No ma olen jah, selles mõttes jah, ütleme, lootusetud siin auku kukkunud, et sealt nagu enam välja ei uju. Mul on põhjust kõik kogu toote selline nagu spekter on kodus olemas, et kuna ma tegelen tõesti nii erinevate asjadega, nagu muusika tegemine, ma salvestan kodus demosid asju sisse, ma tegelen graafilise disainiga igapäevaselt, ma olen agentuuris disainer ja kodus teen igasuguseid disainiprojekte, lisaks ma tegelen fotograafiaga, hoian oma Instagrami accounti ikka nagu, et Instaflex oleks ikka nagu õigel tasemel. Ja siis kõiki need asju teha on nagu üli hea loomulikult kõiki nende toodetega, mis mul on iPad Pro, millega ma laupäeva õhtuti, kui tekib 20 minutit vaba aega, siis joonistan iPhone, MacBook Pro, kell ja no, jubedalt tahaks seda HomePodi ka endale ikka nagu kuidagi koju organiseerida, aga siia ma ei ole võimalust avanud. Mille poolest sulle meeldivad need Apple tooted, et sul on nüüd kell ja kõik asjad, et miks sulle meeldib? Et mina nagu avastan selle asja, et Apple toodete peal kõik need asjad, mida nad nagu välja ütlevad, toimivad. Et noh, kui ma ostsin endale selle iPhone X eelmisel aastal, et siis kui tuli see jutt, et nad saad näoga nagu selle lahti teha, siis mõtlesin, et see on hästi hea teadus, selline tore jutt ja hästi lahen videos ülesse võtta see, kuidas nad seal New Yorki kesklinnas need näoga avanevad need telefonid, aga noh, reaalsus ilmselgelt ei saa nagu selline olla. Et ikkagi see telefon on sul nii mitmes erinevas, nagu noh, sa avad seda nii mitmest erinevast nurgast, et noh, ta ei saa toimida nagu 10x10. Ja kui ma selle X-i nagu kätte sõin, siis ma täiesti ma nagu mingi 2 nädalat rääksin kõiki oma sõprade, see ei ole reaalne, et see toimib tõesti pimedas, nagu see võib olla nagu mingi müts ja kapuuts peas, ma ei tea, kas ta võtab läbi kapuutsi või ma ei tea, mis see nagu tehnoloogia on, et see on tõesti, ma olen nagu kõik need nagu innovatsioonide tehnoloogiad, mis sellest toodetes on, nagu toimivad lihtsalt minu arvates nagu fenomenaalselt kasutada sellist ilusat sõna, et samamoodi nagu see touch bar selle MacBook Pro peal ja kõik see, mis selle X-iga kõik need erinevad uuendused kaasa käisid, et ma lihtsalt sellest olen nagu niivõrd lumatud, et nii-öelda sõnad on ka nagu tegudesse tõlgitud. Kui palju sa nagu igapäevas, et ennast selliste Apple'i uudistega kursis hoiad, et kas sa näiteks vaatad netist, et kui uus iPhone hakkab tulema, et mida räägitakse, et mis tuleb, et kas sa vaatad neid pressikonverentse sügis? Jaa, ikka. Mul on kuidagi sisse kujunenud jälle. No, praegu kuulen midagi ennast kuulen, nii täitsa õudne Apple inimene. Tõesõnaga, mul on nagu see sisse kujunenud kuidagi niimoodi, et ma ikka iga selle toote lanseerimisel vaatan alati seda keynote'i, kuna mul on Apple TV, unustasin mainida, et toote on pluhast, mul on Apple TV, kus ma vaatan NBA'd ja Netflixi, et seal on see hästi ilusti see selline keynote'i see ikoon, et alati kui hakkab lähenema uus siis toodete presentatsioon, siis see ikoon kohe muutub, on just, nii, on aeg jälle hakata interneti suurima, et mis siin tuleb, on ju. Et ma ikka hoian ennast selles mõttes nagu väga kursis, kuna ma ise teen sellist natuke nagu elustiili ajakirja Hooligan Hamlet, siis ma sinna üritan ka oma selliseid nagu avastusi ja selliseid asju ikka nagu jagada ja see nagu hoiab mind ka selles maailmas nagu sees, et ma jälgiksin kõike seda, mis nagu toimub. Alati kui mingisugune suurem uuendus toimub, siis ma ikka üritan oma tooted ikka nagu välja ka vahetada, et
see on ka selline võib-olla halb asi, mida teha, aga samas nagu nüüd, kui ma kuulsin, et see uus iPad Pro tuleb, siis ma ikka suhteliselt nagu 0,2 sekundiga sain olla, et see on asi, mida mul on vaja. No Apple toodete puhul on see ka hea, et sisuliselt võibki ju iga aasta või üle aasta vahetada ka sellepärast, et selle vana saab ju päris hea hinnaga veel maha müüa, toivad oma hinda päris. Plus neil on omal see süsteem ka veel, et saad nagu seda redeemida ja mis iganes. Et selles mõttes nagu ma olen sellesse nagu süsteemi ennast väga ilusti nagu sisse elanud ja kuidagi kujutagi ette, et kuidagi teistmoodi peaks seda tegema. Aga sa rääksid, et sa nägid seda uut iPad Prod ja 0,2 sekundi kohtus, et ostad, et ma saan aru, ma täpselt võtsin aega. et oled juba omal ära tellinud ja sul on nagu nii-öelda uus iPad on soolas juba. Jah, et kui see eelmine iPad Pro tuli see suur just, et mul just nii-öelda see A4 formaat nagu meeldib, et siis see esimene suur tuli, siis ma ka kohe võtsin, no nii, et siia mani ma olen iPadidest ennast nagu suht eemal hoidnud, et ma nagu ei näinud sellel eriti enda sükses nagu workflows mingisugust kohta, aga kui ma nagu nägin seda A4 iPadi ja seda Apple Pencilit, siis ma ütlesin, et okei, see on täpselt selline tool, millega ma saaksin oma illustratsioonid järgmisele levelile viia. Et ja siis ma nüüd seda kasutanud 3 aastat, väga hea toode, mitte ühtegi nagu viga ei ole ette heita. Nüüd see uus Pro lihtsalt see minu jaoks oli see müügi argument, esiteks loomulikult see disaini uuendus, et mulle kõik asjad, mis on kandilised, väga meeldivad. Alustades 90. aastate BMW-dest ja lõpetades uue iPad Proga. Ja teine minu jaoks väga oluline asi on see USB-C üleminek, et ma tahaks seda iPad Prod oma sellisesse, no ongi workflowsse nagu sisse tuua, et ma tahaks näha, et kas ma olen võimeline oma siiamaani nagu harjutud nagu sellise või noh, siiamaani nagu toiminud harjumusi kuidagi nagu selle võrra muutma, et ma kui ma olen nagu fotoaparaadiga või filmina kuskil võttel, siis ma kuidagi ei mõtlegi sellise lahenduse peale, et ma võiksin seal samas kohe kuidagi seda nagu importida ja kuidagi seda seal samas koha peal kõike nagu kuidagi juba nagu üle vaadata seda materjali ja nii edasi, et see iPad Pro ühendamine nagu sinna Sony kaamerasse tundub nagu selline, et seda tahaks küll nagu kohe nagu kasutama hakata, et see oli minu jaoks ütleme selline suurimaid müügi argumente. Et no tegelikult, noh nagu Apple ise ka seda reklaamib, et no meil on siin olemas üks iPad Pro ka, et sinu jaoks ta olekski pigem töövahend, et mitte lihtsalt õhtul uudiste lugemiseks. Mulle väga meeldib muidugi seda ka teha, et ma just olengi, nagu kui ma mõtlen oma tegemistele järgi, siis suurem osa mu sellisest internetist brausimisest kulgebki just iPad Proga, sest see nagu experience on nagu niivõrd nagu äge, et kui ma õhtul nagu YouTube'i tahan no, vaadata mingisuguseid oma mingisuguseid channeleid, siis ma ei tee seda mitte kunagi arvutist, et sa ei lähe diivanisse, istu see soe kuum arvutis üles ja siis kuidagi seal istud mingisuguses imelikus poosis tunned, kuidas selgroog läheb katki. Et kuidagi, üldse mul on tekinud nagu selline asi ka, et kuna ma olen päev otsa nagu arvuti taga, et hommikul lähed sinna tööle ja siis istud seal arvuti taga, siis kui sa jõuad nagu koju, siis on selline tunne, et ma ei taha jälle nagu arvuti taha minna, et ma ei taha jälle nagu sellesse töö nagu moodi minna ja siis sa põhimõtteliselt nagu samu asju teed nagu iPadi peal, siis on selline tunne, et oh, see on mu vaba aeg nagu, et ma nii kui nii ei saaks siin arvutis seda videot monteerida või ma ei siin iPadis seda videot monteerida nagu niivõrd, kui ma seda arvutis teeksin, et ma ei saaks siin tööd teha, et see on hea asi, et ma saan praegu oma vaba aega veeta, ma saan YouTube'is brausida, ma saan joonistada, mingid blogisid lugeda, mida iganes teha. Aga sa mainisid, et sinu jaoks on hästi oluline selle uue iPadi puhul, et sul on see USB-C pesa, et saad ühendada seda erinevate asjadega kaameraga ja ekraaniga ja noh, loomulikult olen enda ekraan ka väga hea, aga iPadiga saab tegelikult nüüd ju ka kasutada Photoshopi, et ma tean, et sina seda kasutad, et kas sa näed ennast ka kasutamas iPadi peal näiteks Photoshopi? Ma vaatsin selle presentatsioonis, kui detailseks see asi on aetud ja ma kindlasti tahaks seda proovida, et mina siiamaani veel ainus asi ütleme nendest kujundusprogrammidest, mida ma niimoodi nagu tõsiselt olen ka iPadi peal kasutanud, ongi illustraator, kus ma nagu joonistan, et ma päris ütleme siis ei videotöötlust ega sellist fototöötlust ja kõiki muid asju ei ole veel iPadi peale nagu noh, viinud enda jaoks, aga noh, see ongi täpselt, et kui see nüüd uus iPad Pro on, ta on põhimõtteliselt võimsam kui arvuti ja ta toimib kiiremini ja need programmid lähevad aina nagu ütleme siis nagu kasutajasõbralikumaks, et see Photoshop on ka tehtud nagu nii täiuslikuks juba, et mul on praegu ka tegelikult iPhone'is nii Lightroom kui selline Photoshopi selline väike vend, mis ongi tehtud siis iPhone jaoks, et saab mingid pisemaid nagu editimisi fotodel teha. Et neid ma nagu kasutan, aga iPhone'i peal nagu ma tunnen ikkagi mingisuguseid selliseid kohti, kus see nii-öelda miniversioon sellest programmist tegelikult ikkagi ei anna mulle nagu seda täit nagu vabadust seal nagu navigeerida. Aga sa enne ütlesid, et sa kasutad telefonidest praegu iPhone 10, eks? Et see on nüüd eelmisel aastal välja tulnud telefon. Täitsa vana asi juba. No, õudselt vana. Piinlik lugu, väga piinlik lugu.
Kas sa, aga oled sa mõelnud juba nii-öelda telefoni upgrade imise peale ka, et kas 10R või 10S või 10S Maxi peale? Jah, mul nagu, mul see X-i suurus sobib väga hästi, et ma tegelikult eelmine aasta, kui ma telefoni vahetama hakkasin, siis oligi võrdluses siis 8 plus ja X ja ma nagu olen ikka selle lumelabida vastane, nagu, et mul on, nagu, mul on olemas see fiskalist lumelabides, millega ma saan väga hästi kõik lumelabidele mõeldud asjad ära teha, et mul on nagu need suured telefonid kuidagi üldse ei imponeeri. Aga et X-i, ütleme, X on minu jaoks hetkel selline maksimum suurus, mis nagu ütleme, taskus nagu, noh, ta näeb ikka suht loll välja, kui sul on nagu sõike iPad siin taskus, aga ta ei ole ikkagi nii loll, kui ütleme 8 pluss oleks olnud. Et minu jaoks, ütleme, see suurus, X-i suurus on nagu ideaalne ja ma ei näe ennast nagu sellest suurusest nagu suuremaks minemas. Aga ja hetkel mul nagu see X samamoodi töötab üli hästi ja ma nagu selles osas nagu hull Apple'i nagu fanati ole, et ma iga kord pean uue saama. Et loomulikult, kui on see uus, tundub mulle parem ja ma näen nagu seal mingisugused võimalusi, mida mul sellel hetkel nagu toote peal ei ole, et siis ma loomulikult upgradein. Aga hetkel näiteks telefon ma tunnen, et see X on ikkagi nii, no võrreldes eelmisega on tal juba suhteliselt suur uuendus on ju, et kaotati nupp ära ja edasi, et mul on nagu mingiks ajaks sellest upgradeist täitsa piisab. Et ma ise tegelikult kasutasin hiljuti seda 10R-i ja kaks nädalat kasutasin, mulle tegelikult väga meeldis, et... Kas on oli see ekraani vahe, siis tunda ka, et on nagu see liquid retina ja see nii-öelda tavaline retina? Kui ma päris aus olen, siis ega ei olnud. Et ütleme sellise nii-öelda tava kasutaja pilguja läbi kindlasti ei olnud ja no seda ma olen väga paljudelt nii-öelda ülemaailmselt tehnikablogijatelt ka lugenud, et see LCD-ekraan, mis sellel 10R-il sees on, on seda õudselt hea ja noh, ma selles veendusin ise ka. Okay. Et ainus põhjus võib-olla, miks mina vahetaksin või ostaksin praegu 10S-i, siis ma tegelikult kasutan iPhone 7, on suurus, ja, sest see 10S paigutub täpselt selle iPhone 10R ja 10S Maxi vahele. Lumelabide vahele. Just lumelabide vahele. Et sa saad väga suure ekraani, aga see nii-öelda kogu telefoni suurus ei ole nii suur. Yeah. Ja no, ta teeb kõiki asju, et see 10R siis, et ta teeb nii neid portreepilte, tal on sama võimas protsessor, et kindlasti väga hea selline value for money telefon, kuigi ta on ka suhteliselt kallis. Aga aitäh sulle, Rainer, saatesse tulemast, aga väga põnev vestlus oli ja järgmine digitaalne saade juba nädala pärast.